Şu an Makedonya sınırına doğru geldik. Yalnız boş şu aşkım ya. Evet, kimse yok. Güzel. Aynen. Bakalım geçiş zorlu mu? Ne yapacaklar? Aynen. Baksana hiç araba yok yani. Hayret. Evet hayret. Bizim sınır kapılarından sonra sınırdan geçtik. Evet, çok kolay geçti. İnanılmazdı. 2 dakika sürdü. Ama o şey Yunan sınırıydı. Şimdi Evet. Makedon sınırına giriyoruz. Hadi bakalım. Şu an Burası daha yoğun. ama burada şimdi bakacak tek tek. Ama burası yine yoğun değil ki yani. Tabii canım. Bizim bir İpsala Kapıkule gibi olamaz yani. Baksana. Bizim en sevdiği gayet. Aynen. Evet, Makedonya'nın ilk şehrine girişimizi yaptık. Bitola'dayız şu an. Bitola'dayız ve karşımızda cami var. Artık kiliseler yerini camiye bıraktı. Burada bir park işareti var ama inşallah ceza aynen. yemeyiz burada. Oradaki dönerciye sordum. Bu saatten sonra bir şey olmaz dedi. Evet, park için değil mi? Aynen. Normalde burada bir adam dolaşıyor dedi. Aha, konvoy. Önünü keselim, zarmadan. Türk adetleri burada da var. Ya ilk izlenimin 90'lar Türkiye'si gibi ya burası. Evet, mimari yapılar. Bayağı eski binalar var. Dökülüyor yani. Şimdi burada sıkıntımız bizim. İnternetimiz yok. Evet. SIM kart almamız lazım. Elini ver Nisan'cığım. Ve benzinimiz, yakıtımız çok az kaldı. Onu almamız lazım. Anne şu an çok güzel. Evet, anlaşılan şehir meydanı burası. Fışkiye'yi gördüysek medeniyet var demektir. Şu A1 logosunu takip ediyoruz. Buranın yerel hattı buymuş. Buradan hat soracağız şimdi. Ama az önceki şey 3'te kapatmış. Aslında daha 5 dakika vardı ama kapattı yani. Kapattım dedi. 3'e kadar çalışıyor. Biz olsak ama deriz ki tamam hadi gel, Ha, açalım. Gel deriz değil mi? Evet, aynı markanın bir tane daha dükkana girdik. O 4'te kapanıyormuş. Ama dinarla çalışıyorlar. Biz de şimdi ofis arıyoruz. Exchange ofis arıyoruz. Evet. Euro'yu dinara çevireceğiz. Pakette 100 GB internet veriyor 2 haftalık süre içinde. Ve 300 dinar diyor. Yani yaklaşık olarak 5 euro gibi bir şey. Yani fena değil. Döviz bürosu bulduk. O da 3'e kadar çalışıyor. Arkadaş bu ülkede her şey 3'e kadar. 3'ten sonra hafta sonu hayat duruyor. Cumartesi böyleyse pazarı düşünemiyorum. Zaten diyor ya, pazara kadar sistem kapalı diyor. Evet o zaman İnşallah bu adam açar bizim hattı. mecburen gidip kredi kartından çektireceğiz. Evet, yarım saatte açılır hat dedi ama. Orada da işte kurdan artık bankada komisyon koyuyor. Çünkü euro olarak çekmiyor. Evet, kartımızı hallettik sonunda. Evet 20 dakika sonra aktif olacakmış. Ama O bayağı da yardım son var ya, etti. son 1 saatte yakaladık ha. Evet. 4'te kapanıyordu bu dükkan. Yoksa pazarda çalışmıyor. Pazartesiye Hiç kadar şey yok. hiçbir şey yok. Paramızı dinara çeviremiyoruz. SIM kart alamıyoruz. Yani adam şey dedi, parayı çevirmek yerine her şeyi kredi kartından ödeyebilirsiniz dedi. Bunu telefon işte hat parasını kredi kartından ödedik. Birazdan hattım açılınca internete girdiğimde banka bunu kaçtan çevirdi göreceğiz.
Yani parayı dinara çevirsek mi mantıklı yoksa böyle mi kullansak mantıklı göreceğiz birazdan. Şu an Kuzey Makedonya'nın güneybatısında yer alan Bitola şehrindeyiz. Bitola Makedonya'nın ikinci büyük şehri. Burası da Şirok Sokağı, buranın en işlek caddesi. Şimdi nereye gidiyoruz? Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyoruz. Atatürk'ün ilk askeri eğitim aldığı yer. Burası müze olarak kullanılıyor şu an. Atatürk'ün anısına bir oda da yapılmış, hatıra odası. Orayı görmek istiyoruz. Oraya gidelim bakalım. Hadi gelin. Bak burada da çok tanıyacağınız bir marka var. Evet. Esvaki. Aynen. Hadi gidelim. Bir şey söyleyeceğim. Başka bir ülkede kendi ülkenin markasını görmek çok farklı bir şeymiş. O da gurur veriyor aslında. Aynen değil mi? Böyle mesela biraz önce de Halkbank'ın ATM'sini gördük. Aynen. Yani bir şey farklı oluyor Yurt gerçekten. dışında milliyetçiliğin tutuyor. Aynen. Aynen. Evet. Makedonya'nın bayrağı da şu arkadaşlar. Genel kültür olsun bakın. Galatasaraylılara hitap. Aynen. Nisan Atatürk'ün lisesine geldik. Ben çok heyecanlıyım. Dünyanın büyüklüğü kadar heyecanlıyım. Nisan sen de Selanik'e gittin. Anıtkabir'e gittin. Atatürk'ün de evi başka yerde, okulu başka yerde. Adamın hayatı ne yapsın Nisan? Evet. Bir orada geçmiş, bir orada geçmiş. Hadi gelin bakalım. Evi Senali. Evet bak Osmanlıca yazıyor yukarıda. Evet. Bak Türkçe de yazıyor. Aa evet. Ne? Ben hiçbir şey anlamıyorum be. 899 yılında bu kışlada bitirmiş liseyi. Yani 18 18 yaşında yaşında. bitirmiş oluyor. Yani benim pasaport hakkım bitince Hayır anneciğim hayır gel. Nisan'ın aklı fikri de pasaport hakkı Aynen. bitmesin. Burası 1998 yılında açılmış. Süleyman Demirel zamanında. Çok da eski bir tarihi yok aslında. Evet. Evet. Müzenin sadece bu kısmı geziliyor. Aslında diğer taraflarda devam ediyor. Geziliyor Ama genelde aslında ama ilk Türkler geldiği ziyaret için. ediyor. Aynen. Hadi aşağı inelim. İstiyorsanız bakabiliriz. Bakabiliriz diğerlerine de. O da işte yelek falan. Evet yerel kıyafetler. Nisan bunlar. İşte bunlar da öyle anneciğim. Makedonların yerel kıyafetleri. Baksana bak giymiş orada mesela. Bak erkekleri eteğe benzeyen bir şey giyiyor Nisan. Evet. Bak şurada da var. Müzik aletleri. Bak şu klarnet değil mi? Klarnet. Evet. Tef var. Trompet var. Aman bre deryalar. Hadi bakalım. Nisan sence şu ne? hangisi? Şu makine ne makinesi sence? Hangimize Ne makinesi acaba biliyor musun? para mı ne? Bu bir yazar kasa. Ha. Bak. 20. yüzyılda kullanılan. Nasıl çalışıyor? Böyle bak burada rakamlar oluşturuyor. Eski filmlerde görmüştüm ben de bunu. Ben hiç bilmiyorum. Nisan daktiloya bak gel. Aa bak oynuyor bunlar. Evet. Aslında bu ne biliyor musun? Buraya kağıt koyuyorsun. Bu bir printer, yazıcı aslında. Aa bizim yüzümüzde de. Hani biz klavyeden yazıyoruz ya bilgisayarda. Evet, en eski versiyonu bu. Aynen. Bahçe. Bizim bahçe daha küçük. Oo bak içtimayı burada alıyorlar. Aynen. İşte var ne? Sabah yoklaması. Ya ben gözümü açamıyorum. Oo, Ama bak tam burada. askeri okul ya. Tam ya. Ben Kuleli'de askerlik yaptım ya. Oranın şeyine hakimim. Değil mi? Mimarisine Kuleli'ye benziyor yani burada. Ve Roma dönemi eserleri de var yani. Var var. Arkadaşlar saatimiz geldi hadi.
Evet, tur rehberimiz bizi Hadi çıkartıyor buradan. daha birkaç noktaya daha gideceğiz. Eyvah, Hadi. eyvah. Hadi devam. Burasının fiyatını da söyleyelim. Kişi başı 2 euro aldılar. 2 euro ama aslında normalde 120 Makedon dinarı. Yani dinar yoksa yanınızda. Evet. Karttan çekiyor. Kart kabul etmedi, yok. Aa çekmiyor evet. Dedi ki illa nakit dedi. Evet. Suratsız bir Çok adam vardı suratsızdı. orada. Bence Türk olduğumuzu bildiği için öyle yaptı ya. Biraz Türk düşmanı adam. galiba. Bence öyleydi. Gerçekten çok suratsızdı. Yani ağzından cımbızla laf aldık neredeyse. Belki de yeni burayı şey yaptılar, paralı yaptılar. Çünkü Google yorumlarına baktığımda eski tarihlerde ücretsiz Ücretsiz. yazıyordu. Son bir ayda falan ücretli yazmaya Evet. başlamışlar. Yani biz toplam 4 euro verdik. Nisan'a da almadı. Normalde kişi başı 2 euro demişti. Baktılar Türkler geliyor. Bence sadece o zaten orası. İçeriklerin hepsi Türk. Evet zaten. hepsi Türk yani. Ama güzeldi ya. Güzeldi güzel. Yani gerçekten güzeldi. İnsan duygulanıyor yani. Bu arada gezerken kredi kartı kullanmak çok daha mantıklı oluyor. Çünkü her ülkenin parasını çevirmek zor oluyor açıkçası. Bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kredi kartında eğer ekstranızı dolar, euro olarak istemezseniz banka ekstra komisyon kesiyor. Mesela atıyorum euro 36 ama sizden kestiği şey belki de 37 gibi bir şey kesecek ya da 36,5 vesaire gibi. Böyle bir durumla karşılaşmak istemiyorsanız hemen ekstra olarak dolar, euro olarak isteyin bankanızdan. Böyle olduğu zaman mesela 5 euro ise 5 euro çekiyor. Herhangi bir şekilde komisyon kesmiyor. Bence yurt dışına çok giden insan için bence bu çok büyük bir şey. Ve alışveriş yapıyorsanız. Evet, burada da dinarla alışveriş yaptığımızda dolar Burada olarak şöyle bir çeviriyor. şey yapıyor. Dinarla alışveriş yapıyoruz. Karttan çekiyor. Onu dolara çevirip öyle kredi kartından çeviriyor. Çok bir kaybımız olmuyor yani o yüzden. Yani olmuyor aslında şöyle de bir şey var. Biraz önce olarak kaç çekmişti? 5.29 dolar olarak çekmiş. Kart almıştık ya. Bunu euroya çevirdiğimizde 4.84 oluyordu ama bizim hesapladığımız aslında 300 dinar, internette hesaplayınca 5 euro oluyordu. Yani aslında mantıklı kart kullanmak. Boşa çevirmeye gerek yok ya. Evet. Sonra o dinarı tekrardan euroya çevirmeye uğraşacağız. Bence de. Bitola çoğu dış ülke temsilciliklerini barındırıyor. Bu yüzden de bu Bitola'ya konsoloslar şehri deniyor. Gördüğünüz gibi arkamda Türk konsolosluğu var. Şehrin tam meydanında. Ve tam ileride de yeni cami var. Evet. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, yeni cami burası. Ama Osmanlı'nın aslında eski camilerinden biri. Şu anda içi kapalı, kapısı kilitli. Restorasyon yapılıyormuş. O yüzden giremedik. Burası da böyle bir park meydanı var. Her yer çeşme. Şu zaten ünlü sokağı, Şirok sokağı. Az önce oradan geldik. Nisan'da Çeşme'de elini yüzüne yıkadı. Soğuk mu? Bir de soğuk bayağı. Tadı güzel mi? Evet bayağı soğuk. İyi bakalım. Buralarda su içiliyormuş aşkım çeşmeden. Öyle mi? Ama zaten çok soğuk. Gittim az önce. İyi, şişeyi doldur getir o zaman. Dikkatimi çekti yalnız. Burası Yunanistan'da hani sınır komşusu ya. Çok etkilenmiş yani. Evet. Yemek kültürü tamamen geçmiş. Anne ben Her yerde döner yiyorlar, döner satıyorlar ama döner demiyorlar. domuz eti. Giro diyorlar işte. Giro. İşte pizza var, Yunan pizzası. Döner var, Yunan döneri. Aslında Türkler olarak pek sahip çıkamamışız buraya, o görsün. Evet ya aslında Makedonya daha hani biz yani. Evet. Ama işte sınırdan Evet kaynaklanan bir sınırdan. durum var. Aynen. Yarım saatte Yunanistan'a gittiğin geldiğin için burada ticaret daha kolay. Tabii ki geçiyor. tabii ki. Ve gördüğün gibi sınırdan da çok kolay geçiliyor. Yani çok kolay geçiliyor. Yani O yüzden de ticaret olarak Yunanlıların burada iş yapması daha kolay. bence de. Aslında tam saat de değil, saat 4.30. Niye çalıyorsa bu? Buçuklarda mı çalıyor acaba? İkindi ezanı okuduk. Evet, depomuzu fullledik. Burada litresi 77 dinar. İşte ikiye bölün Türk lirasını bulmak için. Tam 2'ye değil aslında 0,6 ile çarpmak lazım. Kaç paraya geliyor? Türkiye ile aynı para mı geliyor? Yani Türkiye ile aynı para gibi bir şey. Ama yine de iyi yani o yüzden fullledik depomuzu. Evet. Yani daha önce Şöyle bir şey yaptık biz. İpsal'da fullledik. Yunanistan'da hiç almadık. evet Çünkü 2 euroya geçiyordu bazı en yerlerde. pahalı Yunanistan bu arada. Balkan coğrafyası. Çeyrek yani. depoyla Makedonya'ya vardık. Size de böyle öneririz eğer En ucuz düşünürseniz. Makedonya ve Saraybosna'ymış bu arada.
Şu anda Ohrid Gölü'ndeyiz. Ve günü gölde batırıyoruz. Çok güzel görünüyor ya. Harika bir yer bu. Kesinlikle çok güzel. Ben dalmaya doyamıyorum. Yani gelirken böyle farklı fikirlerim vardı ama şu an şu suya girince Evet. anladım Harika. yani. Girdiğim en güzel göl diyebilirim ben de. Anneme dedik gelmedi. Temiz gölleri arasındaymış. Çünkü girerken şöyle normal göllerde bilirsiniz belki bir balçık tabakası olur. Ayağınız yere değdi mi böyle kötü hissedersiniz. Burası öyle değil. Burası gerçekten kum dibi. Deniz gibi. Gerçekten deniz gibi hissediyor ve ağzınıza da o tuz gelmeyince de bir garip oluyor. Evet. Gayet hoş. Evet. Harika. Ya gün batımı çok güzel ya. Günü Suya yansıması. yalnız günü Yunanistan'da denize girerek başlayıp Ohrid'de göle girerek batırdık. Aynen öyle vallahi. Harika oldu. Bir günde 2 kez suda ama farklı ülkelerde. Bir günde 2 ülkede suya giriyorsun kız. Bugün de aşçımız Nisan. Ve makarna var tabii. Nisan şef, bize ne pişiriyorsun? Makarna. Makarna. Neyle makarna olacak bu? Sade. Ketçap, Sade. mayonez. Ketçap, mayonez. İyi bakalım. Bugün anneye dinlendirdik, biz yapıyoruz değil mi? Evet. Bugün annem Atatürk'ün Müzesi'ne gittiğimiz şeyleri paylaşıyor. Evet, paylaşımı yapıyor anne. Birkaç şeyi de ben söyledim, o yazdı. Hadi Ceylan şef, Nisan şef. Ben o zaman. Karnım acıktı, karnım hadi. Ama bir de göle girdik lazım. Evet, göle de girdik zaten. Acıktık iyice. Evet, göle girince bayağı acıkıyorsunuz şey. Hadi bakalım. Günaydınlar. Günaydın. Bugün güne çok erken başladık. Evet, sabah 5.30'da uyandık. Gün doğumunu çekelim diye. Ama O güzel videolar, fotoğraflar kolay çekilmiyor. çekilmiyor. Alarmla çekiliyor genelde. Ama böyle muhteşem bir gölün yanında uyandık. Burası Evet. neresi? Şu an Ohrid'deyiz. Ohrid Gölü'nün hemen dibindeyiz. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Dün akşam da gelir gelmez zaten attık kendimizi göle. Evet, dün akşam geldiğimizde tam gün batımı vardı. O kadar güzel vuruyordu ki ışık, direkt kendimizi göle attık. Sonrasında zaten gölden çık, yemek ye vesaire derken bir de tüm günde arabadaydık, Evet. yoldaydık. 5 saat araba sürdük buraya. Tabii sonra Bitolay'ı gezdik. Haliyle çok yorulmuştuk. Hiç video çekecek halimiz kalmadı. Direkt herkes pert moduna düştü. Öyle şu an Nisan uyanana kadar sessizliğin tadını çıkartıyoruz. Nisan bu videoyu izlerken. Aynen. Beni çağırmamışsınız diyecek. Aynen, YouTube ben video sizi çekmişsiniz. birazdan gelir bence sesimizi duyun. Evet, bugünkü programımız ne şimdi? Bugün Ohrid'de gezeceğiz. Kaleye gideceğiz. Orada kilise var bir tane çok meşhur. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Bir de şehrin merkezini gezelim istiyoruz. Burası da zaten Safranbolu'ya çok benziyor. Yani evler neredeyse birebir aynı. Evet, az önce drone'la çekerken dedim burası bildiğin Safranbolu ya. Aynen, Evler Safranbolu aynısı. şube açmış. Beni buraya bıraksalar derim herhalde Türkiye'deyim yani. Evet, yani farklı. Neden? Çünkü burada Osmanlı 500 yıl egemenlik hakimiyet sürmüş. sürmüş. O yüzden Yani. de bütün mimari Osmanlı Tabii mimarisi. Osmanlı'dan ciddi bir etkilenme var burada yani. Dediği gibi yani Safranbolu 2. Öyle düşünün. Bir de mesela drone'la çekerken şeyi de gördüm. Bir kısım full Eskişehir. O kendini belli ediyor zaten. Bir sınır var. Ondan sonra yeni yerleşimler Evet var. evet, yeni yani. yerleşim. O Old Town bölgesi kalmış yani. Zaten Evet. hani kalmasının sebebi de UNESCO Dünya Miras Listesi'nde. Ondan dolayı
el süremiyorlar. Ondan dolayıdır yani bu. Evet, bu gölden bahsedelim. Bu gölden bahsedelim. Bu göl dünyanın en temiz göllerinden bir tanesiymiş. İnanılmaz temiz. Cidden öyle. Şu anda öyle yani. Hani oturduğumuz yerden dibini görebiliyoruz. Çok güzel ve en derin tektonik göllerden de bir tanesiymiş bu arada. Biz bu kadar beklemiyorduk açıkçası. Ama insanı büyülüyor değil mi? Evet. Derin diye de korkmayın ama yani girilecek kısım gayet Ya alçak tabii yani. tabii ki. Yani şu an ilk girilen kısım problem yok. Ama ilerleyen kısımlarında derinliği 300 metreye kadar ulaşıyormuş yani. Vay, çok iyi. Çok ciddi bir derinlik yani bu. Yani zaten Ohri'de Balkanların incisi deniyor. Çok güzel de pazarlamışlar bence. Değil mi? Reklamını iyi Evet. yapmışlar açıkçası. Çok güzel bir şehir merkezinde gezdikten sonra eminim daha da seveceğiz diye düşünüyorum. O zaman biz yavaştan kahvaltıyı Evet, hazırlayalım. kahvaltı hazırlayalım. Güzel bir kahvaltı hazırlayalım burada ya. Evet. Ne yapıyoruz? Sucuklu yumurta mı? Hayır yani sucuk kalmadı zaten. Aa, bitti mi? Bitti. Marketten de almadık. Bu arada dün çok garip bir şey oldu. Market var. Böyle logosudur, rengidir vesaire dedik ki. Aynı BİM. Aynı BİM. BİM'e logosu falan çok Aynen. benziyor. Ve bir sürü yerde de var yani. Öyle olunca dedik ki bu herhalde zincir marketleri. Girdik ama bakkal yani. Sonra baktık evet küçük yermiş. O yüzden bakkal olabilir yani. Ama Yok marketmiş. ama yani tam kurumsallaşamamış bir zincir market. O Aynen. yüzden. Zincir bakkal diyelim. Neydi? Kam mıydı adı? Tam da. Hadi gidelim. Biraz komik geldi bize ama fiyatlar Türkiye'ye göre biraz daha uygun yani bize öyle geldi. Mesela bir %30 falan daha uygun gibi geliyor bana. Ama yakıt aynı. Onu söyleyelim. Bir de yakıt her yerde aynı fiyat. Hiçbir şekilde 70 mesela ürünler. A mahallesinde B mahallesinde değişmiyor ya da A şehrinde B şehrinde değişmiyor. Markalarla her yer da değişmiyor. aynı. Değişmiyor. Markada da değişmiyor. Her yerde 77 dinardı. O da Türkiye fiyatına denk geliyor. Yani şu an 45 lira. Tabii değişmezse. Evet. 45'e denk geliyordu. O yüzden depomuzu buradan fullleyeceğiz. Türkiye'de doldurmuşuz gibi. Hadi o zaman kalk kahvaltı hazırlayalım. Hadi. Sen de ortalığı topla, ben kahvaltı hazırlayayım. Nisoş, uyanma zamanı. Hadi kalk. Nisan. Hadi annem. Evet, Kalk. karavanı böyle koyduk. Burada karavanı koyduktan sonra her parsele beton alan da koymuşlar. Sanki masa koymak için yapmışlar herhalde bunu. Şurası ne bu arada? Hiç bakmadık. Okul mu acaba ya? Hani anaokuluna benziyor. Değil mi? Böyle camında Camlar çiçekler falan var. Böyle bir mekan yani. Şurada Bulgar komşularımız var. Ve öğle sıcağını güzel geçirebileceğimiz bir yer aslında. Hem gölge var hem de panellerimizi doldurması için bizimki güneş de alıyor. Güzel, sevdik burayı. Ben güzel yazmış birisi size. Evet, çok güzel olmuş. Sayı bak kuyruk sizden böyle olmuş. Süslü şey olmuş. Sesi sen. Lelil'in de böyle elbisesi vardı. Güzel. Bu benim artık günlüğüm olduğu için annem verdiği için. Ben bunu Bir tane. şunu da yazayım. Yana bırak. Evet, karavanı bayırda bıraktık. Biraz Şimdi- yürüyerek çıkacağız. Ohri Kalesi'ne gidiyoruz. Çar Samuel Kalesi deniyormuş. Hadi gidelim. Gidelim bakalım. Şimdi öleceğiz birazdan. Evet, Old Town'a giriş yaptık. Karşımda direkt Pendik yazısı Ha? dikkatimi çekti. Şurada Pendik yazıyor, dikkatimi o çekti. Direkt şeye gidelim mi ya? Kilise bu taraf. Ne taraf? Kale. Kale de bu taraf ya. Tamam o zaman buraya doğru gidelim. Gel. Tuvaletler 30 dinar. 50 sent veya 30 dinar. Sent açısından biraz pahalı sanki. Bence de. Oo, bak kale çıktı karşımıza. Aa evet. Şimdi biz öleceğiz birazdan. Evet, evler çok tanıdık değil mi arkadaşlar? Evler bildiğiniz Safranbolu. Bir Osmanlı köyü. Evlerini ne güzel süslemişler değil mi? Aynen. Burada hala aktif olarak yaşayanlar var.
Ayrıca tabii odalarını kiraya veren de var bak. Rooms. Galiba Evet. diye. burada bahçe yarışması gibi bir şey var, çiçek yarışması. Bak sana demiştim sokak lambaları da evler Evet, var diye. sokak lambaları bile. O da safran işte boyayla Osmanlı etkisindenmiş. çekilmiş. Evet, Aziz Clement Kilisesi'ne geldik. Onda. Çok güzel gözüküyor yani. Evet. Akşam ışıklandırmayla da çok güzel görünüyor. Akşam da açık mıymış ki burası? Yani açık mı bilmiyorum ama ışıklandırma var. O şey baksana. Fotoğraf çekelim mi? Oo, kubbe çok güzel. He? Kubbeye bak. Çok güzel dedim ya. Çizimler süper. Evet, bu karşıda gördüğümüz de Aziz Jovan Kilisesi. Sabah bunun zaten bol bol görüntülerini Bunu çektim ben. uçurmuştu baba. Evet, sabah bol bol çektik bunu. Çok güzeldi değil mi baba? Yalnız Yukarıdaki yolu kilis- zorlu ya. Evet, bol bol yürümek gerekiyor. Şimdi inerken tamam da çıkarken pert olacağız. Yalnız ne kadar çok böyle şey su sporları falan yapılıyor ya. Ya şuraya bakarsanız Buraya zaten göl demezsiniz. evet, göl denilmeyecek kadar büyük Deniz ya. ve her şey var. Az önce denizaltı da geçiyordu. Turistik bir denizaltı yapmışlar. Tekneler, kanolar, her türlü su sporu var. Paddleboardlar. Hadi yürüyün, yürüyün ya. Aziz Yuhanna Kilisesi Kaneo sahilinde, yamaçların dibinde inanılmaz bir manzarası var ve bu yüzden de çok görkemli, gerçekten çok görkemli. Bu arada Ohri Hristiyanlık için acayip önemli bir yermiş. Çünkü bir sürü kilisenin olduğu söyleniyormuş. Hatta Evliya Çelebi şöyle bir şey söylüyormuş. Buradaki işte her güne bir kilise yeter diyormuş. Bu da işte 365 tane kadar kilise olduğu düşünülüyormuş. Burası Osmanlı'nın yükselişinden bir süre önce yapıldığı inanılıyor. Bizans ve Ermeni mimarisinin karışımı bir şekilde yapılıyormuş. Hatta kubbesindeki restorasyon yapılırken freskler ortaya çıkmış. Böyle de bir bilgi varmış. Bu arada ilk defa bir kilisenin ücretli olduğunu görüyoruz. 150 Makedon dinarı veya 3 euro alıyorlar girişte. Biz vermedik açıkçası. Zaten yukarıdaki kilise gerçekten çok güzeldi. Evet, bence o daha güzeldi. Ya bunun işini görmedik ama kapıdan gördüğüm kadarıyla Evet, o daha görkemli gibi geldi bana. Kubbeleri daha görkemliydi. Evet, asıl fotoğraflar buradan çekiliyor büyük ihtimal. Biraz daha yukarıdan çekiliyor. Minik keçi, ulaştın mı? Hop. Yoruldunuz mu gençler? Öldük. Ki erken çıktık güya. Sabah erken çıktık Bence sabah 7'de çıkılırmış. Yani ve tırmanacağınız için mutlaka ayakkabınız düzgün olması lazım. bence de yani kesinlikle terlik falan olmaz. Allah'tan şu ara ara gölgelikler var da biraz nefes Ama alıyoruz. acayip bir çam kokusu. Değil mi? Güzel. Yani şurada bir hava sıcak olmasa çok güzel kahve içilir. Ama şu an sıcak. Kış olunca da Nisan, bakayım yüzüne. Van Euro çok ucuz değil mi diyor. Van Euro'ya yüzük aldırdın değil mi bize? çok güzel Bu ama. arada kaleye gelmişiz Nisan. Ama çok güzel değilmiş o. Evet. Çok beğendim. Tırmanmana değdi mi? He? Tırmanmana değdi mi? Vallahi değdi. Vallahi değdi. Vallahi değdi. Evet. Tur rehberimiz de masrafları not alıyor. Evet. Ama şimdi hepsini ülke ülke not alıyorum. Tabii ki. Nerede neyi harcadık? En son bir video yaparız. Tabii en son video yaparız. Yani mesela hangi ülkede yakıt ne kadar, gıda fiyatları. Biz işte. Excel tablosu olarak paylaşalım. Mantıklı. Ben kendime yapıyorum aslında. Yani bu tarz şeyleri yapmak aslında çok faydalı. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı bütçe planlaması yapıyorsunuz bir sonraki tur için. İyi oluyor. Bir de ne kadar harcadığımı bilmiş oluyorum. Bir de meslek hastalığı. Evet, biraz meslek hastalığı var. 150 dinar yetişkinler Yani için. 3 euro falan. Kaleye giriş ücreti 3 euro. Aslında 150 dinar. Çocuklar için de 1 euro yani 60 dinar. Nisan ücretsiz girdi. Kadın hadi olsun dedi. Pazarlık Bizim de yaptım yani. 6 euro tutuyordu. Onur ilk defa pazarlık yaptı ve 5 euroya giriyoruz. Çocuk tamam mı dedim. Tamam olsun. Ay, ay, tamam dedi. Ve 5 euroya giriyoruz. Nisan'a biraz önce aldığımız yüzük bedavaya geldi pazarlıkta.
Bak şu aradan büyük ihtimal bütün göl manzarası gözükecek. Ben Oradan görmedim. değil, şuradan, şu tepeden. Ha evet. Nisan dikkatli. Evet. Bilmesi eğlenceli. Burada göle hakimiz. Ohrid Kalesi 1. Bulgar Krallığı zamanında yapılmış. Çar Samuel tarafından yaklaşık 10-11. yüzyıl zamanında yapıldığı düşünülüyor buranın. 2003 yılında da restore edilmiş, birazcık yenilenip güçlendirilmiş. Ama gerçekten çok güzel. Değil mi? Böyle surların arasında yürümek Evet. çok güzel açıkçası. Tarihi Şöyle yaşıyorsun. merdivenlerden doğru. Evet, evet anneciğim. Ve şehir ayaklarının altına bakar mısın ya, bu nasıl göl ya? İnanılmaz. Bizim Eğirdir'i hatırlattı bura bana. Evet. Uçsuz bucaksız. Acaba Eğirdir'den büyük mü? Bir internetten bak bakalım kaç kilometreymiş bu. 385 kilometre kareymiş toplam alanı. Ama burası biraz daha ince uzun olmadığı için deniz gibi görünüyor. Çok büyük görünüyor. Biz 2 yıl önce Eğirdir Gölü'ne gitmiştik. Eğirdir Gölü çok devasaydı. 70 kilometre gidiyorduk. Hala göl devam ediyordu. Bana Baktık. bura daha büyük geldi ama ince Evet. uzun olduğu için Aynen. gelmiş demek. Eğirdir 485 kilometre karelik bir alana sahipmiş. Ki Eğirdir bizim ikinci büyük gölümüz. Van Gölü'nü düşünemiyorum. Evet, Van Gölü'nü Demek ki- görmedik daha. Evet, onu da bir Doğu Ekspresi yapmamız lazım bizim ya. İnşallah yaparız. Bir GAP turu, bir Doğu Ekspresi kaldı yani. Onun dışında ülkenin yarısını gezdik. Güzel mi Nisan? Evet, burada bakın ne buldum. Paraşüt yapılıyormuş ve 74 Euro'dan başlıyormuş. Türkiye'de kaç Euro? 150 euro. Ben istiyorum. Yarı yarıya ucuz. Sonra hazırlanırken vazgeçiyorum. Korkuyorum. Korkuyor mu? Evet. Cidden Türkiye'de de 74 euro olsa birçok kişi daha yapar. Tabii canım, yapar. Yani mesela balon da öyle ya, Kapadokya'da Balon da çok 150-200 pahalı. euro arasında. Gez keçilere de. Aslında buraya balon da gidermiş. Bence de gidermiş. Hani araba. Burada da bir tane antik tiyatro var. Burada şenliklerde bu tiyatro aktif olarak kullanılıyormuş zaten. Günümüzdeki sahne tertibatı da orada duruyor. Evet. Şimdi Çünkü Temmuz'un ortasında başlayıp Ağustos'un sonunda biten bir yaz festivalleri varmış. 1,5 aylık. Aslında belki denk de gelebiliriz. Baksana, ışıklar, ses sistemi falan, her şey hazır. Belki de bir şeyler yapılacak yani. Olabilir. Bakmak lazım. Paper Museum yazıyor. Evet. Hı hı. Aranan yer bulundu. Evet, Kağıt Müzesi'ne geldik. Burada kağıt hamuru yapılıyor. Önce liflerine ayrılan ağaç bu şekilde beyazlatılıyor Burada kimyasallarla. boyuyorlarmış. Daha sonra bu şekilde kalıplara koyuluyor ve presleme makinesine koyulup Renkli kağıt presleniyor. boyamışım. Evet, onlar da boyanıyor. Mürekkep vardır, elleme babacığım. Ve daha sonra burada el yapımı kağıtlar var. Bakın burada haritalar var, el yapımı haritalar. Eski Yugoslavya haritası var. Nasıl düzleştiriyorlar? Presle işte. Presliyor. Pres ne? Bak, onun içinde eziyor böyle. Ha. Evet. Dokunma, dokunma. Bunlar yeni yapılmış. Evet, yeni yapılmış, dokunmayın. Tamam mı? Anne şu Ohrid'e gelince ne alalım derseniz, inci alabilirsiniz eğer takı seviyorsanız. Ohrid'e özel bir inci var. Burada yaşayan, sadece bu gölde yaşayan özel bir inci balığı varmış. Bu inci balığından elde edilen inciler özel bir sıvıyla eritilip Ohrid incisi şekline getiriliyormuş. Denilen şey şu, mağazalarda daha pahalıymış. Böyle ara yerlerde, tezgahlarda satanlar da daha ucuzmuş. Ama hepsi orijinal. Yani mağazalarda satanlar haliyle dükkan kirası ekliyordur. O yüzden daha pahalıdır. Ama eğer hediyelik bir şey istiyorsanız, buraya özel bir şey olsun istiyorsanız inci alabilirsiniz. Belki de Ohrid'e Balkanların incisi denmesinin sebebi de burada inci çıkıyor olması olabilir yani. Tuvalet simgesi ne kadar güzelmiş değil mi? Değişik bir tasarım. Ama ihtiyacı belirtiyor. Bence de. Her yerde aynı tasarım var ha, bak şurada da var. Evet, karpuz yiyen bir sincap bulduk burada. Şuna bakın nasıl yiyor karpuzu ya.
Şimdi Ohri'den ayrılıyoruz. Evet. Matka Kanyonu'na doğru yol alacağız. Ne kadar vaktimiz var? 2,5 saat. 2,5 saat. Hadi bakalım. Herhalde zorlu yollar bizi bekliyor. Kaç kilometre? 164 ama 2,5 kıvrımlı saat. yollar Evet. Çok dikkatli olmak lazım. Bu çok kıvrım kıvrılıyor. Dikkat edin Oradan da gelirseniz. Üsküp'e geçeceğiz. Evet. Akşam Üsküp'te olacağız. Hadi o zaman dikkatli sür.